Журналистсем вӗсем пирӗн юлташсем. Эпир журналистсемсӗр нимӗнле пирӗн пулӑмсем пирки каласа пама пултараймастпӑр вӗсем ҫук пулсан. Ҫакӑн пек вӑйӑсем ирттерме эпир палӑртнӑччӗ тахҫанах. Ҫакӑн пек пӗрлешсе выляни вӑл пире пӗр-пӗрне ӑнланма пулӑшать. Ҫавӑнпа та ҫак черетлӗ вӑйӑсем пирӗн малалла та тӑсӑлӗҫ. Вӑйӑсем чӑнах та тӑсӑлӗҫ. Анчах журналистсен кирек епле ыйтӑвне те алхапӑл хуравлама тарават. Спортсменсен шухӑшне витӗр курса тӑракан министр пирӗнпе урӑх ҫук. Чӑваш Республикин спорт министрӗнче 3 ҫул тимленӗ Сергей Сильвестрович чӗри тапма пӑрахнӑ. Сергей Сильвестровичпа эпир студент чухнех пӗрле ӳснӗ, ун чухнех пӗрле пӗр-пӗрне пӗлнӗ. Вӑл манран пӗр курс каярах вӗренсе пычӗ, общежитинче те пӗрле пурӑнса, ҫавӑнтан та астӑватӑп. Вӑл питӗ йӑваш, питӗ скромный ачаччӗ. Нихҫан та лишний раз курӑнмастчӗ вӑл коридорсенче, институтра. Хӑйӗн кӑмӑлӗпе питӗ ҫемҫескер ҫавӑнпа питӗ хӗрхенепчӗ мана ҫак министр должностне ларсан, мӗншӗн тесен ҫавӑнта ҫунатчӗ вӑл. Ҫын ҫине сас хӑпартаймасть вӑл, кӑшкӑраймасть вӑл. Хӑйӗн ҫемҫипе хӑйӗн ҫине нумай илетчӗ. Ытларах та ытларах тиев ҫӗклеме хӑнӑхнӑ вӑл, паллах, йывӑр атлетикӑпа туслашсан. Спорт ӑстин кандидачӗ пулнӑскер пурнӑҫ кӳрекен чӑрмавсене ҫирӗп кӑмӑлпа ҫӗнтернӗ. Хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлне тӑван Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхаль шкулӗнче физкультура вӗрентекенӗнчен пуҫланӑскер спорт пусми тӑрӑх картлашкасене сиктермесӗр хӑпарнӑ. 2015 ҫулта министр тилхепине тытиччен Шупашкарти Ардалион Игнатьев ячӗллӗ спорт ӑсталӑхӗн шкул ертӳҫинче ырмасӑр тимленӗ вӑл. Министрта ӗҫленӗ чухне правительство членӗ пулнӑ май яланах тӗрӗс-тӗкел, яваплӑха туйса ӗҫлесе пычӗ, маттур каччӑ, пултаруллӑ каччӑ. Ҫавӑнпа та халь ҫынна ҫухатрӑмӑр, эп мӗн пирки каласшӑн. Ҫавӑн пек ҫынсем пин тата нумайрах обществӑра пулсассӑн эпир экономикӑна лайӑхрах аталантаратпӑр тата ытти ырӑ ӗҫсене нумайтарах тӑватпӑр тесе каласшӑн. Унӑн Вилтӑпри ҫӑмӑл пултӑр тесе каласшӑн. Эпир унӑн ятне нихҫан та манмапӑр, пирӗн чӗрере унӑн ячӗ яланах пулать. Урӑхла пулма та пултараймасть. Министр пуканне йышӑннӑранпа Чӑваш Енре спорт керменӗсем ҫӗкленчӗҫ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине хапӑллакансен йышӗ те ҫулран-ҫул ӳсни куҫ кӗрет. Мӗншӗн тесен тӗслӗх параканӗ хӑй пулнӑ. Чӑнах та пирӗн Сергей Сильвестрович питӗ пултаруллӑ та тараватлӑ ачаччӗ. Ун патне юлташ пек, пичче пек, шӑллӑм пек ялан калаҫма пулса, вӑл ялан пулӑшма тӑрӑшнӑ. Спортра та вӑл малти ретсенче пулса хоккей та вылятчӗ, футбол та вылятчӗ. Вот эпир унпа иксӗмӗр футболта вратарьсем пулса иксӗмӗр ылмашӑнса выляттӑмӑрччӗ. Чӑнах та вӑл ҫавӑн пек сӑпайлӑ пултаруллӑ ача, шел, пирӗнтен кайнишӗн. Стартпа финиш хушшинчи пурнӑҫ тӑршшӗне маларах никам та виҫсе хуман. Ҫакна чухласа ӗҫпе хӳтӗлеве яланах хатӗр пулнӑ Сергей Сильвестрович та хӑйӗн тапхӑрне тивӗҫлӗн чупса тухнӑ спортсмен пек эстафетӑна тӑсма урӑххисене шанса хӑварчӗ. Сергей Шелтуковпа авӑнӑн 13-мӗшӗнче Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче 9-тан пуҫласа 11 сехетчен сыв пуллашаҫҫӗ.